na hindi buna bono ise kurigeria oborito bonge igo borase binyoro kiaro MCA gwikaenda matanga 15 MCA nero kuomerana n'omonto maseyemo n'omwananchi tero complain kuomerana n'omwananchi kiagera igochorire omero mwananchi bono ntutageti MCA okora omwananchi otama gosobwe orine pigipigi obeke kobie pigipigi kwebacho mwananchi ekiagera n'omwananchi awakirisete igo gwikatorore ng'a imichando kiero tunyerigerie riogo egere mambia bintu bigoche ekero gosimeka omote bono teri gosimeka oche koni chibao gokonye ogosimeka okine egesakugerie korunse gete konyora ng'o omote noro. Alright, jide Cameron gedatu chinsebire echebono mambia brigadier. I think ongira niriri woli nacha kumubolinga why I feel it babwenta bamentu omushara. I think it's true nane nakwana igajuzi. I think aba MCA might know bali ground anyway. So unakubaliana na wao. Hata mimi nilikuwa nashangaa sana akiwa ku manage nature message because no naye tudusie kerole kinyorali tinda so side ya or anything but it's a general argument no nje ya make sense ya sende sana no naye kerole ngali nkororole what happens. Ni kweli kiagera you are on the ground. Yes lakini mbali na kuanchana no mheshimiwa Steven Sarika bunatebire mheshimiwa Arika bone garoro cha economy ya Kenya bunere mwatakire moyo gwe development fund mutagete comment mishara kero kende ne yende mura akanwa kigera aba MCA this is the first time ngale korora aba MCA bagotebana gwakanwa abunge bagotebana gwakanwa bakori mirimo ya serikali bagendete kulira hapa na pale na uchumi ni mbaya kila mahali ngakiko nyalekana molete demands ichibono iga mwale ko omanyete oromesara nturakanwa temineti buna bono demand y'omusara wa development tali bono gatutagete okugamba na kiti gatuchakere de water development tocho omusara toche nokobeka ebintu program ekogero nditayo besa teyero gusaba ng'oe gubono otatiga gwiko obeke chi demand chos kero mwe karansire bamotenge nere ntangani ene ya kabiri ene ya gatatu igo motete kuru chisigi no ngaki nyebi ebintu biroche motagete mubeke system ngaki kegoika bishugurike rumbi base kwebo mbi base kwebo ekara bibangire omate gotegu ngaki kuna bano wantetinga inchwa KISII FM yes chinsebere ekara na ikiri chinsebere sports nero yes asoire studio yes bono tinko tenga indete saa 12 oja kolega saa 12 chite tenkolente program enero ne inchwe chiga igo no kosoya program na mobegeta se bipindi bie program ndio kiabe kemanyana ki goika 2024 musaru tokoberi gose world development chachire 2025 ebindi bakara ekere bali nande bakuchigocha mbaitira ebituruchi kera igotorari torekebise yes tari tokorekebise topene bitintu toro no nyimbali baguchigocha mambie ekogera onde ntoragenda na demand onye kanga no mogomo kagote twakomirenga musara toyo to understand the economy bunere toranyora mu MCA ndogomirenga musara toyo nale tokogenda kenyoro chake gukuranga musara toyo ekogera oyo gochorete tete kunga musara toyo na yo kumanyaka yuko bwati musara goji oiche igo balega asiete genda sure that's very serious na kwanya taba MCA bande bachite Nairobi because okobori gabana out Nairobi okobori speaker out Nairobi bakamwa rende Nairobi eyo tiga togende Nairobi eyo abantu baiwe kyali wenotanga ki order from above ochakera ekera macha mwamete oroche yes tokuchakobeke eliogo nyarabi gokora bwatinga gamwamete kuru esosi kusengati abantu bali kuru bajinsu babeke mechege amacha mwama omushiba ngwaje Nairobi Nairobi nachete tatiga awakirisi bachete ekiagara bakento atigetu onyole ntwabwatiri tukuria freedom yes ya media eyalenga alinyamira yes wikabake twale gochororo na tubatenga ntutagete freedom urochi twale gotwikira Nairobi nto chali toboro kinga na nto batagete kanga mwaturange ndoniga igatobeka mangana igo ikatobalance nga igo ikamuruto muwasikirase bali bachite Nairobi asike karukirikia Nairobi by the way na rochi mogocherera sana mu
mu cabinet mu principal secretary of devolution. Yes. Makade bantu ya tukwanira David president yo Kenya ne tukwanira. Omaete ase bali bachite Nairobi. Serikali njari organized igatomoria. Utatigoria baramorire gakoteba oda kurugo. Kono gwikabarare nga akurugo no koborie kogera onorote. Igo mwata getege ento kurugura abo ase mwatebe nga kurugura. Aswa goteba nga sibikwamete ache gwe komanya. Aere singaki no ara singenjo na kikyo bamutebe tinga yaya. Yenda motebi mechando deli ntru chibono sinchanto barenge yani ga asereti we no bosoku omushimi wa Steve Arika ntokunyara ko gutubirira gente kiagera abantu bagukwanire ngaki entambe abantu bamaite Steve Arika na Steve Arika kerago ja KISII FM ngaiga tariko bamogeni abantu abange bamaite nga Steve Arika ulio kawaida lakini Steve Arika bono no MCA bwodi Ibeno wakorere settings cyo kumisana se bwodi Ibeno aitali mangana na mangana y'abantu bari barorire ibintu biri gwakorera ro ki function kinyinge tuarorere kigo koreka na se bwodi Ibeno kitare gokoreka no nimanya deno chiko tebanga kero kende kero murai nabwate mbinu ya gukora ibintu lakini ya ngiritire kiko gutumika asinge ncho gukora settings ikigera na economy bado nembe lakini kero kolie kwarigereri gusana se county ya KISII no nyine county ya Nyamira na MCA okorere settings na goikaba na nchi baya all the time timaitia kero kene ngakyo kumanage gukora ibintu bune buna gwaika goteo ko abarimba bwati chimbini cyo kumanya birenga ari y'umuntu kujimotu settings echiga digango tebi no na ari assembly abe msembaro bacholi umara gatatu. Yes. Buna babo mbachi babo gugu babo mbati babo nderi yes lakini banta turiko barora media ikona baramba bwate nchira yabo igo bado kujua kuangiranira yabo nchira yabo kora yes ikiagera nabora abantu baraunga ngonya koroka na media bakagenche okeragen kale kokora bane baro bakokora kuruka ngake mumi chira wonda akole itoke mwachire na KISII FM yes makabire nabandi onyole igatete gukora tategeti amanyikane nga gukora ndaki gukora ari igokira omonto andikira omonto rocho omonto choli rukabire gatatu igotabwati kenda gukora se word na injine biga ngaki nari natebeti abantu baibeno chira njire na chitenkaria na nimate no chibwate eyemo yabo yale goteba nga igento nonyi Yesu usinya sai kiamogecheti abantu bae bagusiriwa asenginjo gutamanya ngateba ase manifesto yane imeki abantu bamanye yes na kiko konyora chisemina chinyinge ebinte bingo kora bira ase manifesto yane obumanyi kuchasa abantu yes kyo konyora korangeri abale mavu nabatebi notekere konyora kadi ekorokinga nole malete kwanyora abantu bali affected HIV notekere kunywa maliogo nandi notakire kwa masikani yes aso obosemia a ntutagete usmekemete chikokonye gisakugezo kya mambye ntutakire kwa gache kanisa asa abantu bomone bakogenda chinkoro chitu chateremo igo nobumanyi ngenderete amangi ebintu biribirase manifesto yani in line again take you yes libona liswali yo muri kero kende na buli mwishimiwa boli aya ndasinge nje talishwali riri no gutaka kumanya ikiagera am happy ngano ne MCA aderetegerete anzi tumubiri osana by the way yes embinu gutumika nereri because munabono talk has it inga munabono mugavano jire Ibeno by the way several events yes chiwodi njira ataragenda ko very true nejifangisho nije cyakorekanira Ibeno kitaka korekanira okuruma kana itara korekana chiwodi yes umushimiwa Steve Arika no mushimiwa first time MCA yes ya Ibeno but he has managed to do all these things ndio how come mbonga ini kibo kutubeka because abaizimi wane bale bategetera babo bachiko chanuka because mbaka netie barabwere ibintu bune bichisobo igero mushimiwa Steve Arika the reason as to etokubuli ndeke no tebanga abane bali bakubaje ku media media gasito no gwasiole bintu biri byakorekana ne bitarakorekana
so ntutakire tumenya kia Steve ari gokorire gintu gite mo MCA gitokorire gintu gite inere gastoko omanyete ntugo cha kwerenga nonde pone sikolinga sabi okengo no monyoro mwaka terete sani yo na bangi baterete no tubano de singing sabi okengo na lanyo aleko buga studio yes ekera terete ibne bintu nagenda tegokora na indi natebete nga Ibeno nintegitebe eyemo yekiorokererio ngora tumianda matuko bunaya international events yes imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM ebintu binge no konyora connected kera nkwigwete bandi bari goteba nga bono Mheshimiwa Matiang'i bono nga taiya se serikali na kistiwa kuchakoba uswati Susan Muchache taiya se serikali na kistiwa kuchakoba lakini nelia nga na kyo ikete abantu nelia ria connection kutuale connection umanye koba connected yes na igo no ni ntwali assembly no nali connection etakere yekogera alichi minister ichirawaho kusichichiamani chakregendo konyorole bono Mheshimiwa oyo amogose kuru sauti mugirango kuru machoge igare elite wacha bonchali education wacha nyaribali kwanyora rands naro okogenda bugetutu kwanyora mo yotenerete budget no arwete
bono ebintu ebyo goika obe connected nabo bonse na gigotenga tukunyara gwekorera iwika ng'a Ibeno ekegere gerutegete egento gie budget goikuri mushimi gwenyororo mutenga gaki budget yana beriga ng'a kiriga kogotaka amang'ana ye skuru osine chinasari goikogambe na Victor mutenga ki kogotaka gosina amang'ana eliti amosi onderi no hali bono ige binte biga nokubwatirana na goikaransa ikiagera muntu omoto gweta chiranga naye kirage kurwe godi ye Ibeno nga bono nayo kiruchi. In other words, what I'm getting kelinga wizo ko omwemzie ikaranse tabu utari kubwati kenda bora betonyora kenda. That's what I'm getting. Oje tokonya Colombia na Colombia network. No ebinte bigo manyete tali masabo ko tengo monta tunsahe. Ege ntora tebinya sayo mwana nkonye chinguru kujikukwani romo gafa na gugi komote kukwani re speaker gugi komote tali baza ama sabo ko sabanya sayo konye chinguru no mugaini asoko kenda kiri gusaba waegwe lakini tokorara kakio manta nsa chiparo chebe no chichandege ai no roche bono wajomotelibia studio no mheshimiwa Steve Arika ogorara ogone para chirosi nga echipara nganchiroche kaine nga bono no nyasaye naroche nye kanise yeitongo kobwere ngumanene gututanye no chine yae kuikote kumanene nga tatinye saye nkonye abageningo chikorigito twagaje kanise yao batwara chikoro chinyororo baigwe ko batebye lakini urara nyumba ngomane nyasaye naroche kasanye agache. That's my party shot for today. That's my party shot. Mheshimiwa Arika gotebanga tukurara nyumba guika bwe karakari Mheshimiwa Steve Arika ndongerekendete because I know murai ikiagera bina bono se commentera se budget buna tuacha assembly yes okonyora chi ward chinde icheire baka 150 million yes 100 million ichinde kwanyora chibwate 5 million usikubwati buya omwemsi oyo igataga tokira se nyama iko nacho yes kiagera bono kikitete koranga ki gaki no tatuka kuwakirisha ward tigonyore besa gite ye ward yogo chakera yes okogenda gosemu kumana ne gabana gose yagotebiri koleke kwakanire kwanyora budget yagoteti nagi bono kwanyora ward yaho kende nkeyo igo ebinte ebitokurwanirira n'ekifayiri twaligiriri kurumaiga magosa kiaro naintu ntogwancha ko bugulie magosa yagenda tukimotu kegero muntu nawe witunga chiamse chinde no ligiriri ya se budget gogo kumia bande bakorera ibintu baka 200 million kwanyore wodi ende yebwate 5 million na hande kende kitarakorwa bono no go diginchira inkira kitoko kora chinga kichitorobisi ko lentera abantu busibole egere no nyumwe msete kutoka muigwana ne gabana ko sine speaker yes lakini abantu bali bakocholete banyora nganki bakolerwa kurusia obosomba bo gwaka magotinse kusasima mwanya bantu oh yes Mheshimiwa egento kende nalikuligereria tumanye kurwa sigode yebe nonkoreri swali libwate tabarai bonsi kero kende nayo tokonya gusange kerengererio kyo asegode yebe no timatinga ninki ge korobya gokora emirimo asegode yawo yebe no asemirimo yawo gokora no mo MCA ni tokanga gwakorire menge gusemeke aserio gokora nde ya fauliri abantu bakorire ninga Steve Arika ogekerane no mo MCA bwode yebe no inki ge korobya binte bye kero kuligereria segode yawo amaete binte biga tokonyara ebieka nuko bolia abantu bekenyoro bakotenki batagete okay nuko manya chikomiti inkitagete onye Yesu mwana Nyasaye tale konyara gwekolera bwika gachoreta boro kiwa 12 chingo Steve ratake ayo kugerio bujio
tekindi sana. Igo goika motwara abantu mokubwaterana. Yes. Ekere mokubwaterana ligase koba enyororo. Igo na kiki kero na kinakurere example kyo mwana Nyasaye nga. Yes. Nero bwate powers chance. Garengo mwana Nyasaye ukabukiri bakoyo kule lakini nabwate. Abantu bari kumubwatesia kirase gutuma igo ne ikintu gekora mbera raisi no konyora mbara bitu kubwaterana ikagera pinte bitu kweta chiraibika bunaga igatore studio MC2 yes ninje naye togukwana lakini jinjini anjira ali maga kigete korange sauti mbiyere yes ebicha mbiyere connection igere nene brigadier kara kago kwana na sauti chinji swana nete igo yalgo toka ni tutwe katora abana nga tore studio ndogonyara kumanya bintu byose abatoroje kaine mpatatu lakini abange bale magega batari kororokana igo nyitari aba bale maega yes sauti yeito njale kwegwekana ntwale kororokana YouTube igo bono na kiratenga ki binte biga no kubwaterana no musyatenga gitenga sangera ngondi igona kuko tebonga mushimi wa Steve Arika Syria nena yo gwikira n'ibintu asigodi Ibeno no koigwana n'abantu ba Ibeno na kuba consult na kumanya kiri batagete sangapi asiki ekya ayebuno murai nabora kwame otenge pale yabe irembe lakini onyore mechandero ni skuru batagete keroro chetundu bali ngene otete kwekera matahori onyore batagete abana bagachiru echo iko goikomanye bali abanyene inkere kibabwate okuganya ogutangani ikegere imechande ogeronse lakini ase emechande ye kire kenyoro nkibwate okugani kwae yes ikiagera abantu bamete kerubo na bamete getunwa kugani ngoko bakomo igo bono goika otwara abarai baruti kurekerubo yes baruti kuregetuno baruti kurwasali igere kira abantu okonyoranga okugania ikoleta bauti bina bano kwa mfano yes omuntu ora sasa kamuku onye necho akorosia na bara gusabe gose 1200 lakini yorekerubo echo eje ugetagete 1400 igo bono goikomanyinga okugani kwa banyene mbarabi nande bono tutaba babanie no kubeka abantu kurwaria bakotebinga niki kogera kabuku wakirisha ndio yeah igonga in other words umushimi wa tokonyara korosi buno murai orosi list ya ibintu biri otagete gukora se god ko bincheck ya sabantu kuko abantu bakote bintu biri batagete bakora litanga dudos public participation yes bikote gerra abantu nganki batagete muamanya kuigwana unanimous limwa bwata nanga ya turachakirege yeah kera narora strategic plan ge korosigwa abantu akumba abantu be ward gete bintu bakatagete tari barabe be ward gete bara mbiri kubwekana umushimoli solide nari kubolia muchano norogendere tekiagirore KISII county naye noyo mubabara ya county ya KISII na indegente kingeri ya siasa ikega no mwana siasa of course lakini ngeri ya siasa nimenye tunomanya no comment libino murai umuchano norasenya gitari ya nduru ntwe gumugabana kagukwanire gentekyo thank you asokolete intake yes osakurigereria enyagitari ibono nyagitari mbayo asinge just machine yale kurusi waroreko nyabantu bakeumbu asege kege na ndira niwe ekaleto muchando kungusana na kwabere nyagitari yasikirwe nyagitari bagateguru chingoma egari county egatwa nigatwa birore tima etinga umushimwa ngore responsible ngoranya ari gusorwa egenteke eye maseyemo ngobwerete guchakirwa bono nenya gitari ya nduru yes orona intuna boto koranga baminto banya abarwaire mbatakere kurwariwa talibuya nyagitari gusiekwa yes ikinege into bono kibwenete gochaka se readers na bago chamo yekogera mwana inchi tatageti kogunga egari nja yete nyagitari gasiekwa tatageti kogunga nyagitari na rwane twe ni into readers kana munyagitari wikanero mwebererie ikeba na bakunyarukanga hotspot ndagende nchikuitwa nintu abarai tubwenete gochamo yes tutebe amagosa abairi machine kulingana kisheria ndio nitakiri gosabwo kurenya gitari ocheyende ekerbanyo nitakiri gosabwo
njasa betune prosi chengia kai ebinte biga bichakirete kogera oborweire kobobwenia wikumanyenga ningobwate interest n'abantu bekinyoro n'omujumbe n'omoseneta n'omugabana gekogera bantu baria goitwa gosambu kwegari na goitwa kumunyagitari kirine gentekebe yes lakini nande ntokomenya omono ng'igenteke kyabeire solution etakoretiki etari gotoka aba ishimiwa bagari mbomberanete yes nkegereta mangana inara on process kera abantu barabugoika barwaligwe yes gose goika babweniwe ndio lakini kera abantu bonsi bono ba chinkoro cha cheiranire ekogera buna bono kera ntwara boleti tukategura n'amabirire kera ari iguru na gukuraganya arakanyika kumaikoriye solution Mheshimiwa Steve Arika actually koregana nenga seti ye page ye merongebere ne ya mumugano inororo rasaba gotebanga meanwhile South Mugirango lo Mca'S Silvano Sosoro nigatebiringa niga nachikorosia maandamano manene ase constituency yo kobetereri nyagitari ye iguru I don't know no manyete asa maandamano na mangi ebintu bikogera kwegwekana bwangu kiko konyora bono nonyi musikiraira ahotenga tigabo kulia matu ne kiko konyora no mwana kuranga kura mutuma ani agomete igo okonyora buna bono maandamano mono tari orara konye tigaba gambi mishimi gosoro no mangaini abeshimi obacholi kurwale bamsina bangaini bake county secretary no eruete kuru South Mugirango Mugirango igibwata abantu abangaini nanda bange no bare county gaiga yes tetigirisiko tindo chinga ingiekene mono kirasinye kugamba ase South Mugirango nyagitali kuiguru gosekorigia a solution ere permanent egere n'abantu bamanyenga ankinande kere machine kurusiwa terenta jinseki bunechi Mheshimiwa Steve Arika tugwa de kaisato ide kaibire tubwatega iganataka kuburisori asumo bwekana ase motegera liyo tategerete kero kendo tagete kumanyanga kero kende procedure ibintu ngakita gukora asumo bwekano totebenga egwodi ya kiamukama gose egwodi ya masimba asumo bwekano gose egwodi ya monyerero whichever batakete machine kurwa senya gitali Ibeno onyorenge nyagitali Ibeno machine yote eteri bisimono mbatagete eraba konya sege ke kienge mbale ini ndi ngaiba bwenerete guchakira bono maitego ikatogenda na ki constitution yagoteba yes inaki amachikali ye kisheria agoteba yekogera kero kuburia ababande be nyagitari ketukura boli bine bagambi bagoteba nga abanyagitari mbachieto mbali geteri rube ryo guchukurusa machine yo nabali bakaranga nkuru wale machine nei chi machine chache to ngachacha kirbono kurusi waroro you know information in tangani onyacha negative ogende buche uchikugora matumbo uchiko kabeza usemburigadia oro matengo ta un kabeza ikiro brigadia gotenga ya pono mambi wata deni iyo lirinkwira na makonyora MC dugo chikogora onko matengo mate bucha lieli na chikulikiria enyameli omwaliti gata bebe ligura kitikate te koni dioka lakini naye kero konyirigire nabokora ngabone gerualete singe narrative ezege joro kwa gwachire gokerikireti ekene negentegeke abarai barakore na inde tindo chingangeta gete mandamano mono kiagera ba South Mugirango nabangaini bale ise kurigire nona bale none biroko barabera se county yes nabanta bangaini bagwikaranza ne lito kubatebinga moneta nesati aba kune chinkoro kirumontira nenze bakambe tonyore solution Mheshimiwa Steve Arika tonyora magana maiya sinchira yo wikana no ichinsa isato ni maetenga omotegera likero kende maete Steve Arika gari unique maete soma de brigadier yani motegera naro ra agesi miate benganda ite kukwani Mheshimiwa Arika isale
Eiza na igo cold. Ngo mheshimiwa Steve Arika mbiole. Mbia mono abutoro igo cold. Na aro takete kubuli Steve Arika liswali limu. So narangambia tunyora mangana maye. Then we come back again. Mheshimiwa ningaita ngana bwa tuwele kankeiga. Dole litukolera nole busy yake. No nyani 10. Matwana kutuacha matanga nale binyoro nini gasto genderete one kogera tari ubogambi tari nga guikobe Ibeno manye kugamba bia bono zaro mheshimiwa tetonyora mangana mayesinjera yo wikira no jinse sato de Ronald Mayaka Brigadier mwancho mutara ngora na tolegoja immediately na tokwira na tokwa libaga ukwana no mheshimiwa Steve Arika ngane mwebere igonya kubwate ibolio na bukumubulia kwiraniri aiga nyena makwania naro na bora mukwanie teko baingana to chiandara sigekeke sana kiribosio kwira na tolegoja imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chaisiko bunakoretwa asore na KISII FM zeti kurwa Kenya weka chinse chaisiko bunakoretwa asore na KISII FM imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chaisiko bunakoretwa asore na KISII FM imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chaisiko bunakoretwa asore na KISII FM imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chaisiko bunakoretwa asore na KISII FM imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chaisiko bunakoretwa asore na KISII FM imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya nduku nigalire gucha kugendereria birengo bya masomo ase chinseme chio chia nyali bali masaba chinkwana niko chigenderete kurwa sabarai au kubwatekana no botutuka no bogenderete kwene kiwasenya gitalia nduru yego toka imeyensemo ya South Mugirango county ya KISII waigwa mabwazimio la umoja ni kubwasingirire wote bamnambuta getie nusu ya serikali kolengana na mangana kurwa sensemo ya Kenya kwanza asaya muna yanda mange mambia bono moncho motegereri bono nigongo kwaligania lindo nyale kunyegwa senchera yobo ikirano kolengana bunato ikira semesa yaito ya mangana magia chinsani sato chia bono mambia umwancho motegereri bono toerera uyaigwe bunagwateka kurwa semesa ya mangana magia ime ya KISII FM Ronald Mayaka umujumbe wense mwenyari bali masabo musike Dr. Daniel Manduku nikobona lire yugo chia kuikabali mwange bali bagosomya chisukuru chira sense meyo ye bunge ya nyari bali masaba elinde guchia kugendera ogokolya buyasa masomo uwe chisukuru echo chigotoka se chinseme chyo cha nyari bali masaba musike Manduku nigatebere buna ABCI nigera chikobeke nsemo kerengo ye chibese cyo kiragenda soko bawo moya bali mu bali be chisukuru echo chigokora buya elinde kobasegeta kubekomukia asoko imukegoro ebirengo bye chisemi ase chisukuru echio elinde kubaroseria magima abo siala maya aboroki wabe chinsame chio bakere biyamono asoko tena naije asikuru chicharete na ende mnamanya tena bwate bina nakiaga rete tokakanya bakenga kiye igiya kabere okuigwa nabali baito ngatubwatera namo abalimu abaiboli na njimno mujumbe nabarayibande elinde tukini chisemi chenyali bali masaba nekyo moelio okuigwa nabali mwanga kiwa korega singi kabireye kuikabaye gwa matunda oyo wakora bia bikakora kigikagese nane buko debebo tayari na bikiri chipesa milioni emo as motivation kit as school chirijo kora bia nekinege tutaba bakora kiro mwaka tozaga twisaranza twake sabu twarikiria oyo wakora bia orangeligwa waye zawadi hai
kako kwana somo sangereka no bukere nlimbi ya mona senseme yo muskema nduku nigata beto na chipara chonsi echo chikorosi wano mujumbe nigabwa to murubelio ye abwa sebo igabo letiaba MCA na barabwo kobeko mukie na koro isha chipara chirichirense ya barabwo elinde kogendelia nseme yo ya nyalibali masaba go chibosio kimagenderero chipara cha chonsi picho mujumbe chonsi pi ngojile program tugia sare tine employee akia ba MCA aba mbabwa chipara chiabo ne mwate aba ya hema eko na seito pare ine mo MCA akinende chama tevi tuwaterane zengeje kwa ndase itorende nyaro simoro titwaro boso boso abali ngo bolia have you agreed to my brethren in this journey igogenderete gutegerera mangana maya kurwa KISII FM enka yomugusi chinga kigotebekana uburuali abotene inase nyagitali ya nduru iye gotoka ensemo ya South Mugarango imeje county ya KISII imegaya bamenyi benseme yo gotebekana gosaga nyagitali ye linde gotanga aba bisakurwa se county kurukurusia mashini ya mase nyagitali yo cyasende ibono mujumbe benseme yo Mosca Silvanas Osoro nigesokire nako yeraga ekiare county ya KISII asogotaka kurusia mashini ya nyagitali yo omochoko tayo kagokwana kurwa se chiabisi chiayeme ya Nairobi Mosca Osoro nigatebiruna nigo kialenge gento ekebase county kugania kurusia mashini ya senyagitali yo elinde gochia gokonya se enyagitali ya Kiumbu abwa satebere buna bamenyi benseme yo nigo balenge kwegerera obwene bwaba senyagitali yo ya nduru nana no gusaba machine Kiumbu go chabugirango nakisa bali yingana onye no gusaba nkwale gusaba ku KISII teaching and referral hospital 5 kilometers ogwetani enyagitali ya nene gusaba machine kwenda gusaba machine bugiranga asiki in fact onye ndina akire twesimi tigebi ndiye mabanda nganga tuma bamuranga bakazuye machine nje timba tumete lakini onye ndina akire twesimi manyenge machine go sokere anga bindi munyo gukwana muri gukwana egede kiriya murabali ba koreta anga ninji nage koreta because ebintu byito bikuru nje machine you must respect tinkoendo ogembo ngimukie machine y'abantu bogembo abarure bagocha batano rende oda echi machine tugwatera baracha bagirango batano intutokariki na kimwanya abantu ozo muntu akokobwa se machine yere inko bune kokoro bosongo kego sinyo enko irute nweke teno kego sinyo enko irwa Kenyatta tari Kenyatta egotebugurate machine oche kotorwali Nyamarambe. You don't do that. Ibwego kubwatikana n'abanyagitali abo bagenderete ko makurwa gochia emirema senyagitali ya singencho yoko wera bugima bwabo Mosca Osoro nigo bonatebere buna abanyagitali abo nigo bagokora abo asingencho yogosege twagete kwa gesiasa chinga kyaba abamenyi benseme yobatari konyoro buruwali ya senyagitali ya nduru goikira abonoiga ibwego Mosca Osoro nigo arorekanete okomamochia mugabana bwe county ya KISII Mosca Paul Simbarati asobokorera bwayo buno mugabana bwe county ya KISII bono bamabuzi kenyagitali batebye abanyagitali nga teba muagetu abanyagitali mbakiri munyagitali yo agetwe no yo machine tu protected tesoka no anya no yo report te yo Nyamarambe gose police deons ekoro kingu munyagitali yo kurwali Nyamarambe na nenda batebye union ya ito abanyagitali inu muma itu muntu mugocheza position ye yimure bono igana arad ongwa embali ngene na inuigo mukangicira obisi yane kongebera limba rwanireke mukobutu ninje mwagirete muno muwakiri nabona nane moche ekegera you are dealing with a conman koba ngaina batumia mangana ya board abategia board ngeye teraro sikwa nini ndiye mukava no ito KISII yako chakokole gas kwa ina mocheri waseri umuntu okora mocheri gas nga emebere ya tiokire kumbe nayo teragora marioko lakini kwa ina gitari we koranga n'umuntu gitoga yani ayo uruchingo umuntu nari ukunyoka kuruma ya yuko umuntu tayo ukuminyokia ngiye kuminyokera umurenga ali yuko undi ukuminyoki ira ngora relax kwa beka bande stadium abantu abanene kwa basomera igogenderete gutegerera mangana maya kurwa KISII FM enka yomugusi Mucho motegelini nigo genderete kujegwa gwetara seberengo bya 94.1 nero KISII FM chinga kibwego tubwati gwetara semetandao yonsi ya social media KISII FM 94.1 kiagerega na onkana botambe nkaninka nende nkuinyulinga ebengi ya KCB ibone ganike ko kwali bagali okurusi wa sekyumbekeli ya CRB karo kendonye kwimugetie eloni korwa sebengi yo na okanyurwa kunyaka na gusokera chingaki na kuiriritalia ukobe kwa CRB ibono ebengi yo nigo yakoire obwaita bwoko akana 50 igoro yemia yeloni yo nabiga bengi yenyare kugwakanira 50 yemia yeloni ende ntigali yelindo nyare kurusiwa asekyumbeki ya CRB inyoranga umurubelioni ko kugendera gwe kitariki 30 ya mutinyo gatano mwakoyo tokosemia unyare kwa yelindo nyare kurusiwa litalia wa CRB asumurubelioni ko kuletwa semulene bengi ya KCB igogenderete gutegerera mangana maya kurwa KISII FM enka yomugusi
Ronald Mayaka. Obomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya obwobokorawa n'umusikere la Morodinga nigo bono bwatebere na chinkwani gati yabo mu serikali ya Kenya Kwanza ekiyo bagoche gukora nigo ki igwenerete koera asika kya matuka 30 kurwa chinga kichigo chigo chakakorekana ime ya Kenya igukwana nabaliki bamangana amagiya magiga yo gutwara igikaro okiyabo enkwani yasometu musike Eugene wa Malwa abomo bwonigo bwasingerete batubabuna ati iboganetie kubagerwa serikali nusu kolengana buna Kenya Kwanza egotaka kolengereria abwase batebete bunda nigo baganitia magani y'abakenya ikira nibwe gati yabo gokeigwa kwa magori y'ebintu bye ogotumeka gucyasaba Kenya amuna bwo ne chindagira n'amaguta abo mu bunigo bwa agandie serikali bwatuka abasaye bali yabo igo babikira sekicera aho kubwatekana no kurobekana sa maandamano batarakigo cyaka chinkwane cyo eyemo aseyemo. We wish to make it absolutely clear that we are not interested in power sharing with Kenya Kwanza, or what the so-called nusu mkate. In fact, our position remains that Kenya Kwanza is an illegitimate regime that is in power through a civilian coup. We are not interested in any deals other than open talks on issues we have made public. We have also instructed our delegates to make it clear that we cannot want these talks to go for longer than 30 days from the date of commencement. We have also made it clear that our youths who have been arrested and arraigned in court on trumped-up charges must be released unconditionally ahead of the talks. Igogenderete gutegerera mangana maya kurwa KISII FM enka yomugusi. Nawego murandi w'ikanisa ya New Life Prayer Center yego toka sichinse cha Kilifi Pastor Ezekiel Odero yubwatu gwetwiti kuligoro mayega yogo kura matukata nabera sechere ime ya Mombasa nigo nainde abekire kinase kigambero kya Mombasa kuganye gotange serikali kurugusiye kachi account chia ye 15 chichibengi au ichiyo chibwate ni bogotebekana ko benyinge munachiye binase kigambero kya Mombasa Elgasewe nigo arwe togo chikabuna ekine kigategerero tariki 5 mwaka yo nanigo Pastor Ezekiel yaganetie egeta seni kiyagiye TV boygo kwigurwa mega yogo siekwa ekero abegutu bihara kolengana no murandia Ezekiel gatambukiro ya serikali gochiye kuganya gosieka chi account cha chichibengi nigo kira irere imerubeli menge yo bwaga chegendreta sekanisa ya yagotenena gento kira chiko kwa miamagendra manga sekanisa yo Pastor Ezekiel niga bwatu guturi kuligora soko beke cash beri shiringi milioni ya menu gutaisano gose bondi chi milioni 3 una ntenenera kyo kirete abayegeni ibe kanisa yaye wateka somo chengo isiku ye kigambiro kya Mombasa maega yo murandi yo kubwatukwa asenchereye kuwati Igogenderete gutegerera mangana maya kurwa KISII FM enka yomugusi. Asoro batiro moncho montegereri chinga kichabuto griteka 12 chigereti 13 nongo chigokorera mangana maya senchera yowe karanuti yangu akirengambu yamona senga nchuwa chara kuyategerera imeyenka yomugusi KISII FM ngusabogendere gutegerera kigera chikuba chinsenya ningana negana ndenkoletera so wenge bunagendere gutekira semesa yitu ya mangana maya yamona senga nchiyo kunya chora imeyenka yomugusi KISII FM nabo igogendera gutegerera na kubwati yaso mutandao YouTube kuru kwa KISII FM digital ili donyare kwerorera mange togokore yamase ya imeyenka yomugusi KISII FM ili tariane nigonkuru kwa Ronald Mayaka. Omoelio bwa mangana maya asinchira yobwikano unaretwa sole ne
kachinse chaisiko bunakoretwo asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse chaisiko bunakoretwo asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse chaisiko bunakoretwo asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse chaisiko bunakoretwo asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse chaisiko bunakoretwo asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse chaisiko bunakoretwo asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse chaisiko bunakoretwo asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse chaisiko bunakoretwo asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse chaisiko bunakoretwo asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse chaisiko bunakoretwo asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse chaisiko bunakoretwo asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse chaisiko bunakoretwo asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse chaisiko bunakoretwo asore na KISII FM. Chinsa isato chebono mambe chinsa che Afrika ya moche nenka yomo KISII FM your number 1 vernacular radio station yagoto nyora ya masemo kura sibitino bya menyingo wetele birengo birongo kenda na nyene kutane yemo nesebali online abagoto bwate somtandao www.kisifm.co.ke elindo tonyora sinchira ya bene kima ekero togenderete tokoso nsemo yo mwali bono yo muruli mu michulimi no tole no mheshimiwa Steven Sarika omo MCA ward ya Ibeno twerekunya kurigereria biratatu igoro yoborai na mangana ya magenderero na bigendereta sorogongo ruagusi bono nkwirira tone nsemo yo mwalio mheshimiwa Steve Sarika karibu sana seseme yo mwalio biamana asenge nchebiro bikogana na nende woto kubwato kegaiga shughuli nechi nyinge jiri tukuri juma na kadhalika lisuli ndire gaiga na konya nebire ekiagera ayeno yo muwa bara inaenda se county ya KISII bado muchano norekeroka ali mheshimiwa muchano norekeroka ngusana no yabeire kilie gote bangalisia goterenge ndugu nchuba gayane umuchando beire naroro mu MCA bwe ward ya Yerigoma okogenda sikigambiro atagete kyombekerikia National Lands Commission baache baligereria gote bangano enjogoga usakogenda KISII Portlas yali se company ya lenge kari ogende kero kali sinara gote banguru beberwo rubwenarete koba timadinga kero kende aye kerengere kia onkereki kubwate kana ninganiyo umanyite mbaragere iri bali bagusuki chimbebe aina mangana ya Biblia ego abogo takengeje yo mariko tima tingo moiko yo rwate mero mheshimiwa Steve Sarika ikiagira gari Biblia nelijiko likoruzigwe Biblia ime anyway gadero mheshimiwa ego bono kurwanira orubebe talibono rwabekwa
orobe n'ebintu bibekireko kare n'amachikaro. Yes. Iko ase keroka nandengagirete n'etunde ya kabere eraundi eria omugabana Yorenge Nyamira Nyagarama konya Tarasira. Yes. Nandiribirere erio ndiarachite nekero twabwate omugabana Ngwae. Yes. Ibirere rikaracha lakini nande ndiachitirika kenda. Mantogana ngogochogaga iga. Nande libirere liriachire. Ndicheri kende lakini bono tetiriko kenda lirigie solution ya mipaka. Because umaite amachiko naro yo mupaka. Aitiri nandaro. No rara aligererigwe. Yes. Ekogera muntu tokuimuko chake goteba ngabono aiga se KISII FM era abono nkwane. Wikitokino bwatete toti. Yes. Andi no bwate bintu bikorokinga gabon kwao. Right. Nebinte biga mbibwata bote. Naboko kaninga kanga bosongo yabe yawo yonsi. Lakini utigirwe teko kokonya gekogera. Ekogera ensino utigirwa ibweka. Tukunyara konyemenya. Tatigana ndi tutete kokokia abantu nga nkoligioro bole mubwire tukucha ngankurwanero robo bolemo ekerwa nchumono. Okay. Iko no goteba nga abagakambaro bagusi n'abarayimbaro n'amachiko naro. Bona singinjo bachire kigambiro nandi nilichiko nanje nimate goteba li tunya kugamba ibintu birase kigambiro. Yayi banyo tukwoyunga ncwangu ngakimwala goteba ku KISII FM. Iko ntukunya tigira abutotebe nga maminto. Lakini need nero romna na bategerere need nero yo kurigererio muchando yo. No muchando tigoligererigwe elimo nandoere. Ikiagere ni round ya kabere. Ndio. Ugochaka gukoraki ugocha. Kiara ngwe wete nonyi Nyamira bateba gete Coca-Cola. Utokwanya batenga tugete KISII school. Michandi tigerigererigwe. Ntuchuko chanda ebisa kubindi bigocha. All right. Yawan. Asante sana mheshimiwa. Egeti Ibeno yani gia nyantrago sorry. Egeti nyantrago kirime ye wodi ya Ibeno. Kia kwane tu no murayo kane bwense ya Kenya muske Uhuru Kenyatta. Kero sigwe timanye tiko sine talent academy yale kwa gacho salia. Timatinga kero kino morobeli nga yekire. Kera bago tebe kere president ya tebire. Is executive order number 1. Yako bogo chika kurwa se president. Yes. Bono president injaru etoko chika. Ingegeti Nyantrago kero sigwe. Ndio. Twagamba no mheshimiwa Chanda. Nandi namanyite na nora serikali. Ndio. No mheshimiwa bono president yetu Dr. William Ruto. Bono nera kunya kubanga atayunga among the executive orders. The former president na promise tiga. Yes. Ekiagera kerosiwe. Nandi ndikunya ko ligitorenchera. Na tebete MTC riri ale deputy president. Yes. MTC Ibeno. No torolenga na tonyita bokeli kyara nero begete digena liboroso. Right. Iko ebitina bitakere korosiwa. Yekogera president ko yakwanire ine executive order. Na ande bono maite tingo ikera president ya direct no indo mumsewe Ibeno. Wikangetera so mheshimiwa Chanda. Yes. Otebirinde nayo uri Nairobi. Tukwanire. Yes. Na ndirinde nali ready. Tubwatira netolenga ingie kunyarikana gokorekana na intu na ase county na ranche tobenge team biakere nkorosi ukere. All right. Igono ineke ye stadium na rakero kina na rete chwesa ndaga teba kerosiwe kero kwe in remembrance ya honorable Simeon Nyachai. All right. Asante sana. Mushimu tutarabwa tachi mibere gaiga functionary watabe goja kwa tariki 14 timaitinga kerokende mbaga nikiba kagire go ikasayo tare 14 tubwate amogeni omonene na kwanire na ndonjire gocha yakoroku ngamei kwambuka Simba oyo gare fast ready ye county ya KISII county singing Churikal Matters Day. Yes. Bueno, nere ndate tika a connection no ya ikirago
How did you think is fast? A connection no yekira. No. The network no ibugate tiga ikasai. Igonga bono what did tell you kogenda? Yakogenda Ibeno. Nero kale. Yes. Omogeni. Bwesikori tukerio. Yes. Nabasani bari berure nababo root. Yes. Korora tarachambili. Nyagitari yetu ya general. Yes. Programu ya Linda Mama. Ndio. Abantu mbono tuboliti abantu Huduma Center tuboliti balente ibande. Mbono bantu ko rosinga mbara ibanchire tubwatira no morobeli oyo. Inchengi studio ngota binyarebe wanchire tubwatira ne twensiga kugenda ujimotu. Okay. Oni tunto jikiro I guess. Ai bono inuma tena mutachikwa inu moro automatic na kuika moje. Ayo mujuma tuto ke tuachikwa. Ai bono ekogera. Igunu goita reporter sigasia ba ekogera. Kwantu kuwa se function. No togochi como director. Omanya bantu. Togochi como director no mo director no ale patent pasari ko bange program. Okay. Ebo como chiga. Era no mo. Era no ale asoko banga. Lakini naendo mo director mu bwekaine, ekitabi mu bwekaine, era bondari ko kanyachi kuna bora nyoro gocha sai. Ere gara sense mo yoko banga no tramo asoko banga. Oh yes. Directors chance ya media no trase murobelio yiga. Kweli kabisa. Boko banga. Ngakie function ya kobengia. Yes. Egere ditukelio nande nko banga tore kichikanisa chirichiko temoka kyara likali chimapili. Tuagambire ni chikanisa na twakwane no mo vasia ondegi. Reverend Richard. Na abandi ni chikanisa cheto chipasta twakwane nabo. Yes. Litukeria si bali bago sasima. Ibe litukolia bangina lichake kurumambye masaba kolerwo. Ewe kansaine tumakuchaka nande program yomongina. Nande ntotebete nga omwana oro kuiburu kulero baka tale 14. Era bakora shopping. Ira mulinde kugera neli tukulyo gosereka. Igo mushimiwa sabangina bali bakobi nabono. Onde bwensi oranyore omwana ko chaka. Tatamwayereria. Yeah, sure. Ebe premature ba. Omujibu arika ase county ya KISII ose wodi Ibeno. No asibono manone wodi Ibeno. Yes. Lakini ndi kala achebuna kukiumbu. Boy no musati yole. Ndaje kuru ngubo bantu onsi nabamo. Yes. Na indi nichi family chinenchira bangina tubente kwa maskani. Ase Mca'S Day. Yes. Talino ko encourage abantu banyoma bangina abange. Lakini abasacha mbaro konyora anyometa bangina batatu. Nande baywana ini gukagamba spot bamwabo. Yes. Na barabu kake ya Mca'S Day. Mbaligere ko basa everything aki. Kolento molembe kogera mungina ikere story ngoyo magachi konyomoyo kabere. Kamanya kurugubo kimanga boito yonde nalibuganza sana. Babo kabera. Babo kabera nia. Ige ngaleka ikagera bakaraki. Bokaya. Lakini mbali bange mushimiwa abakabale. No mbali bange bunabono mungino yo monale kikero kali. Ubwate myaka 110. Yes. Banyometu na muibuli umwabo na wate myaka 90. Lakini bancha ine none geta mutamu gakunyuntake na so yuntake yuno mate bintombiro ko buna chi story akini bire eke maene maitinga bono ngonyale kana biro mweshimiwa igone litukelio tukabwate abasubati bacho kwa kumupira. Yes. Abasubati abanyene baba kumupira. Egerere ndinga abangina ngotabale nkiwa konyara gukora ntoche chikwaya nchikaro chipandi nchikaro omushima gukorera timatio se timu ya media ne no kayega nitikera last time naro chukukwarega ni timu ya media alia media anko bangande gekogera nande tukabwate Father's Day. Yes. Tarehe 18 mutenyosta twagambire no muspiko KISII county Nyanumba. Yes. No muspiko Nyamira. No mazenga garo
Akorokwa iko ya Okero. Tulikuwa naye pale Rigoma. Baga tuariga ni ali Rigoma. Nero nchire kobo mugeni Wesco. I think ilipata today na ndachike media. Kumbe na connection chiko chaka mapema. Iko tayari connected area bosi. You see iko gara neri ya mtu twagambire nektari and governor. Twagambire nero bintu banyagitari batoke ba sacha bache gupimwa prostate cancer. Yes. Ni bintu binene n'abachikirenge timu ya media eliyo Father's Day naliera abo ebange moche kweli kabisa wasalie nkoyo tubate timu ya media KISII FC ya iko bono lakini bono igento kero koboko Mother's Day yes tarehe 14 kinande gwachutire no connected bosio na gali mutu ne bimikateki mbirona ikinakenentera yes abaga kambe boli naki intulende kweli kabisa aba mama bweka munyorete turinde na baro bamanye naki tugukore liga ne lyabo ndiro mutu. Asante sana mheshimiwa tetu basimimbere satoiga tokole gera tutigo mheshimiwa agenda shughuli chinde nabo kwa naito motegera linya kubwate kaboli kandi gakeiga nye kubwate kerengera lyote gusangana mheshimiwa Steve Arika inakuwa sawa sawa kabisa 0796988630 0706181822 ne yabagaka. All right kwa naito ya maseme kayo mugusi hello Adude. yes Akire no mali babu na Steve Arika bwakire yamono sa akire bia Karoka County ndio yenere weekend nari kubuli mushini wayo ndio kwende akawate function yako wata tarehe 14 yes kora consult yara bantu bayize no wati gosega ako mukaigo lyoko chaka kuyebangere byeka ande mboli eri boli yakabere tu abayiboli mbarali balenge basibwe alika umongina no mogaka ndio mushini wanabo ata program ende yoko beka gento kende for the memory of them. Okay. Asante sana. Mengia masuala ya familia kabisa. Kambia boli. Mengia masuala ya familia liswali litangania bolinga ngo consultia abantu ba Ibeno because nkagiteka tubuga teranchera mheshimiwa atabetanga kile gentaka gukora. I think that's a national event. Ngukwana. Lakini ngukwana na abantu ba Ibeno I guess na bokumena ndi mheshimiwa. Wansambia na kwa natebire mapema wiko twara abantu ba kubwatisia. Yes. Na indi abantu ba Ibeno inche bacholete nkubabulira ibintu. Igege ndokoleta. Wansa okonchora gwoka mbangete chinguru. Ndio. Na chikuwa bolete by the way liria. Ikara kwa boli chikuru ngwa de chinguru na de tengaki. Wantu ba Ibeno nga chinguru mbasabere ibintu. Yes. Bangeire that power. Bono power icho nukoira ebintu kenyoro yekogera bangina baiga tarita ninko barusimba iro na baibeno bamaetinga omuyega no koleteki no karo igo togo chaka kolengere kurunyombo ire function rio kaiga nganya ntroko na ri nyantroko ga bande nkora boli bale wa nyantroko kokoka asande no tokonyore getikire free yes school na sanngo kubanga tore na kitoko nya to create ase na teach function chinde chagendororo. All right. Asingin chokonyara mono munde kunga wanyantrogo asinje kwendero. Na inde bina bono. Na boli swali linde. Ngani mbwate makumbuso mama na tata. Yes. Mama kali oli mama bwiko sirete. Pipiri hai. Tata tali oli bweka osirete ekogera. Chiangunchiro, chiantinchiro. Bueno, igo kero kunyura ba mama, igo no bale moyo chitindi ko ngamba sirete ekiagera chiantinchiro. Nonde bwensure imyaka menene prokutata tata mama igo togo chaka go chaka nga. Igoga in other words igento gitwara gatabanga lirikale kero muiboli gakarorero no muiboli none skuro koro mwalimu kagwete gwatene nanya gwikaranste so mheshimiwa Arika na bali negente kibado kere biblia tenga sikaiso na nyoko na ria matuka gara ba mange oh yes iso osenyoko tali ngamba libako bakuibolete kweli kogera kweli kabisa na ande gucha abantu bwatukuragerio konene isomoke na nyokomoke igo bono amasikani ayo
togochaka gotenga mama akwete bonto go celebrate Mother's Day togochaka korenta makumbuso lia mama olirenta se ekenyole kegima igo aba mama mbaro na ndimbagenderete igo nere mbiyaboli lakini mate namanyite utetigaboli ndabantu bandi bamanye naki enchira tokolinga inchira ki abantu to appreciate na Mother's Day ko se Father's Day pinte bimbia nyako bagaiga no go tema kunyura nga MC Duko gocha usembrikadia abugocha no nereso undaje no brangeti appreciate ego no gote banga naende togenda bosegonye kubwate nguruende na bira to kubwate angende iga no keri obwate na bo appreciate na anteri asima kebe chibase go serious no basemi bweka negento kiamana nonye no goikera no ojumu ikena bali bande nabo kera bento kingencho mbye bono sara mushimi gate tugwate simienda iga nkayo mugusi hello my dear brother yes sir oyinya buti mo bana ngana ngwale mushimi wa Steve maiga ikire matego ko kitu masaba na watu igwe tale ndio ko bange bya na njina ate ni nyantura ga start me yege menge number 1 ine iskongura mu beke bra gisi yepwe me ko ndi bintu buya na mu beke ebintu bya sana ndi yatari ngo mugambi pasa no ali ngo mupongeza nani ngo musabira amaye arosi abasani abange arosi ni bene wodi anda ka kina intwatu kwatira ni abandi mna masabi kitatu tiga maya na intwatu atubigirira ni mbembi ya mono waje. Asante sana Nyabuti. Asante sana. Wewe mpewa toa pongezi tu. Enkayo mugusi hello. Hello, tu patatia amorai wakiri. Bia mono. Kire bia. Samani sio meroga. Ona wewe dikawisi. Ndio. Akina ndiye murayo yangu kabesu ganga na bara kabesu chiwoti kinde. Ngine meta ko hari kana yantango kiri. Ante bago sira senya ntuko kutamanya. Ande ne yanto kende. Panyanta maitinga talia masabo kolende no gosaba. Akimbira mono tigari anda no burayo no bige bolembiya mono mayawo terituara mukwa. Asante. Enkayo mugusi hello. Hello, KISII. Nare enkayo mugusi. No mutiriga yumbe mure. Biamono sana. Biamono. Omugambi oyu ngwete ngokwanero bia. Na ndonya ndiria takia nnelia tariko nyareka no ndia bo murai wiense. Etware ko ba biapi. Oyo no mwana mutiriga yungari no togurwa nya bisaba na maeta ali enjiro motokoro kere. Na ende tiga andra tware ngore yo. Abantu bose tigabayibo bisikorwa sare ko sinbaro je ngenda sene okoro ino murai wa abantu bose tobwatinda mwa. Asante sana. All right. Tupate yo mwali gaiga. Nkayo mugusi hello. Assalamu alaykum watangazaji wenzangu na mheshimiwa hapa. Alaykum salam. Asante. Mwalimu Ndagara Gorongoro mwaga. Titan kabisa tena ala congratulate yo mheshimiwa Chief. Yes. Kwa sababu amesikika masikioni mwa mashabiki. Ato mukiulia bwate tigagendere bone nali kumuburiga. Ndio. Nje ngurwe Kemera Ward. Takina nje tomwe namba ya matingo mheshimiwa wito ward rep akiamo monyero obisio na intratoletera gento kende gionsi none kemoiga nanje bakwane nere ero monyene na bakonyore nambe yubone kerurunkiringa aki basange kigera nere nkirara mosemie elinde basemani ose mushimwe aikara bakorespond asigente kyaibeka no nabaigo matinga no musani onale ne yino kuganire ndiko baganire yes ntoje tukwane nambura ngene yo yukwana egetutomira ne torolenga na maene mbiyata bakigera uri na semia semia nende kingi matinga mbore ne round ya kabiri wa ne tikigera na lengo bakaramotiga ande bakamuga yes igentongera bainyo igentongera bainyorete igo no mugambi umuya right that's very true umushimo linga gukora tolete matingi kwara gocha ko tebyo motegereri kyo moelio na nene mona mo menyi bwe godi Ibeno nonyana bamenyi bonsi boro ngorwa gusi bantu basi wono kubakira ngambye mono gwansanga sina KISII FM anya sae abasiseni director ito tema biamono se no nyukuru ko tema ale ndaba ko kwelieta nendo obabuna liroli no ndoro kwa ngeko gara buna bano yukuru ko motiri ko yino mwana muyasa bagineke akira ko kora ugo
Ele entra na olhada com você. Aqui. Igora era ngutirigo ya isa. Wala, lakini ngutirigo yo ya. Ukwerwane. Ukwerwane. Igo beji wali ka kata ngeli tadi ora. Olive. Ya. Na ukoliva. That's very. Igo tenga mbiamono. Yes. Naba mama bonsi mugole tu abariganiri. Yes. Titukeria 14 abo nyantrogo. Egere tubwatirane. Yes. Tosemani. Chisemine chigane chisemina chogo semia. Igo nabagusiba minto tiga tutware ubwanjani. Ikiagera ntoramo bunabagusi. Ndio. Igintu turamente n'ubwanjani. Egere togende mutwe. Kweli kabisa. Ngoteba rindi nobugambi oboiga tiga tubwatirane. Undo ubwate kenda kolente wodi Ibeno. Undo ubwate bosemi bonde bwensi. Nancheire kolenta gochororo. Ekogera nancherinde free konga birengereria. Yari birengeri binogo sanga. Kiagera oburayo boiga. Igochorire mubwatirane nabande. Asante twakire mbiyamona sana mheshimiwa Steve Arika. Asoko nyole biro bya onde na rora rengelinga kero kende ntokobole ti maswali makongo terekera stora kubole maswali makongo bono ni chingambo twarenge mheshimiwa Arika so maswali ntekero ngoche studio yes tinanya kugosaba kanki ko chokombole nekene kabisa no ina bawa kajisimi turi kumanya yakobole na maana igo noko batayari naki tekende yons yes no toleta yale hudumia mwananchi yes asichinga kichiga atoetelibaga nekene nalego tebanga mheshimiwa Steve Arika chuma matanga na mange kote bonsi balako ni abantu babo basireri no kubatebinga pole yes kwa ujumla alright asante ngento nalgo kurankelinga umateterekera stora bole maswali kera torochimba settings imbono chigokorwa magendero mbona gocha kwa miaka 5 bado iko mbali so mheshimiwa kerera atigale tonyorongo utigairo mwaka oyomo na ituraje kubulinga kikero kende bintu biri gwatebete bono mwaka oyomo utigaire mbire biria birache kwa era na ende ngaigwa ikira yes manifesto ya nego teba kiro mwaka to gwikaransa nturi kuganya myaka 5 yani asese moya ito nebe yeino bono wikia dichasi chasende ekogera ekiarekero kuganya myaka 5 konyo binde byali twakoro mwaka twikaransa ngaki ya koleke ngitara kolekana yekogera myaka 5 uruchi na bono unganye mwaka gatano yes narucha koro asina kole magoso mbeto bora ni mwako mutangani tokonyole igitwa saliri twakareka bisho kabiri muskamo zikonya togende gatatu ekogero kero guiko gatano final eliko bekera ninga ngomonta kuganyete kangocha 2027 ya abungale igatubura ni ikogera serikali igiko budget kiro mwaka I think it's a good point chibesa chakiro mwaka yes why tuturaga nikobekera ni ngoche ko bacha itekere myaka 5 yarire igongo after mwaka yomo mwaligereri mwaranga kero kende ngaye bintu byekera asekinyero usika kena bakonyora kwa konyiro muntu kuna bano kole sambo sini benoni abakonyora asaliri mwaka mutangani libaga bakunganya bakere 5 bachiko teba ngabangorokerie tebe tigatoreke bise poi dia gotuliriga ya tomoro quería tebe to awestri myaka 5 gosene yes omuntu ndobisi mbachandete nobunuburuire twale gocha ko ikaransa batema gosonale gaiga tigareke bishwe ekogera kwa bante stress matendiro ko chanda abantu bakemyaka 5 bakanyiteka ndi 2027 yewe ko mutenyo nane tumurusyo lakini tigatwe chande nga ndi tokonyora umugambi batuka atarahera na bakonyara guche it's a calling yeah that's a good point to end this it's a calling yes. Everything you do yeah Tugatorera mheshimiwa Arika mbiyamoro sana tuakire mbiyamoro sana mbiyamoro nayo motegereria singichoko banaintwe ase chinkwani chichonse na mbiyamoro singichoko chole nkayo mugusiki FM na ndebiro bine kero toranyore chingaki no mheshimiwa Arika keranyore chingaki ntomureta iga singichoko nyakusange birengererio na konenga umugusinko nyorare elimabere asingichoko skabusyo all right
ase ke kerbosio nturanega iganande gukwanira gento kemo igatuguchutia na Ronald Mayaka Brigadier tumanya te bye bye. Yes tumwe gwako kwaheri lakini ase mushimi wa Steve Arika ere twamwireri bagabono ngo swale ase binyoro biyaye ase gwodi Ibeno kororanga kero kende ngenderete mushimi wa wish you all the best mbia bano. Thank you so much. Brigadier. Thank you. Wataenda ulitanga ntombera. Asante sana. All right. Enka yomobusi. Radio Nambemo, Eboto Manyisi, Enka yomobusi, Eboto Boseria, Ninka Manye ariro borito asamaga 94.1 yo yo yo. 94.1 Enka yomobusi. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM.